Wazalendo watukufu wa Komori, mesilamu opvanu djoko mdjihundrao, ntsotsana salamu hodju yahanyu, ndo hamba assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Usiku wa leo inu rikantsi pvanu ha mada ndraru, ili holiho si wa Komori, sitsi wandru rilo harumwa parti, wala sitsi wandru rilo harumwa janibu, imahu si wa Komori. Yapvo nge ika wajibu wandru hama ndasi, ridje riwonese mbapvi ye namna ikao nde ntsi yahatru, ye namna yendao. Apvo ngamwamini ukana ika wajibu ridje rirongozane mbapvi pvanu, ukaya besha ye mwananyasi Faridini hamba rise ntsomwa, si wandru rilo Komori. Unafiki kaundo uliyo, sha wa imaho, yo kena utsongeza mwanama Faridini, arike karidja pvanu, rawonesa mbapvi utukivu, kaundo uremao harumwa entsi yahatru. Yapvo nge watukufu, hama ndeli nazamba ngamina mada ndraru, ikao mada ndraru zilo muhimu ngamfikiri, ya ukana hena mwana Mkomori, ya ushinda, ya ishiye ze fikira ikao ndo rilo nizo. Yapvo nge handani handani ndo tsomboshelani marahaba. Wadjoka ngwaridungao pvanu, nanu wadjo uridunga baanda pvanu. Yapvo nge ngamumbosheloni marahaba mendji, watukufu. Kwezi le suala lahangu la mwando libaki namna inu. Suala la mwando lahangu likantsi namna inu, nando ulanifu, nano utukivu wahondra e mwanamshe wahatru Fatima Saidi, ikao ho mdjini Fombuni. Ikao ze ndrongoo zinu ngamfikiriya ukana tsizamba. Mimi raiya. Ikao tsizamba ya ukana, ede hali inu hata ndi. E pvanu, ngaridjo uka harumwa entsi yahatru, ngapvo ma sauvage, walo washangiriyao, embaye zinu, ngwadjo djuwa hambe zo wambao, sha si rilo kinyume, karina udjuwa rambe zo ikao ndo rambao. Usikitifu mdziro nguwo pvanu, watukufu. Ritsikentsi harumwa ze réseaux zinu, rido hamba Fatima Saidi, mze Saidi harengwa. Tsimwambiyani ya ukaya, e wandru wa siasa, o wandru wa société civile, e ngarifanyao, e ngarilanseo namnadje, ya ukana e mwanamshe wahatru rimkombowe, eka udjoka ufa ngudjoka ufa, edjoka ufungwa ngudjoka ufungwa, edjoka ufuzu ngudjoka ufuzu, sha ri libérer mwanamshe wahatru. Ezo nazamba eya ndjibu ndo. Ezo nazamba eya ndjibu ndo. Tsiziwonesa ndro pvanu ya ukaya, naridjuhe rifanye manifestation ya ulaani she itrendwa idziro sharendwa e mwanamshe wahatru Fatima Saidi. Ndjahundra wandru wamba ngwatrendeyo affaire hama nda yinu. Na pvanu ngasina mamba, ngasina marengwe ya wandru wa siasa. Ehe, Fatima Saidi woyi woyi mndru ikao ye maesha yahe yo ngayo mema, haka uwaniliye mwana Mkomori ukozo. Ye mwana Mkomori, hau ye mndru wa siasa, pvanu narikubaliane ukaya, ramba sitsi wandru wa siasa. Sha izo rambao ngazifavoriseo o wandru wa siasa. Koma za bari ndrini, rangu e suku nafanye video pvanu namba ukana nge bidiyo, haina mwana Mkomori yadjuhe. Haina mwana Mkomori edjoka ufa yafe, sha Fatima Saidi rimkombowe. O wandru wao wasiziduku, o wandru wao wadaza, inga mfikiri ukana mimi Désiré wa Miche, mi nde djoka ushinda ndjuhe, niwaniliye Fatima Saidi. Etsifanya maandamano manga, etsipara wandru wanga, mi tsodjihundra wa Miche. Mi tsodjihundra wa Miche, ewe nge kwezi. Watukufu wa Komori. Inde ntsi yahatru. Ritsike na wandru wadjo urishangaza. Ritsike na wandru wadjo uririsiza. Ba inu nde ntsi yahatru. E mwana mkomori lazima yafehe ntsi yahahe. Riamini ukana nde ntsi yahatru, yene ntsi yahatru, irengwa ni mafavalu, irengwa ni masauvages, irengwa ni macriminels. Ewa nge, e risala inu tsitsaha, tsipara si rilo Komori. Ridjuhe djo kaufa yafe, no rende ralibère e mwanamshe wahatru Fatima. Ndjahundra wandru wa Komori watswambo ukana ngaridjuhao. Ridjuwe o siku, rangu siku e mwanamshe wahatru yarengwa. Enyi ngamwandzao nifanye, mimi Désiré. Wami she ngamwandzao nifanye. E mabedja wadja pvanu. E mabedja ngwao yapvo ngwadjo zishiliya. Kwadjaona wandru wa siasa wawadunga. Tsende tsifungwa ndami nao. Sha tsika fier. O mfungwa hangu, no wanama mabedja. E pvanu ngamwandzo rifanye. Pvanu si maraiya karidjalemewa, sha karitsina woritrendeya. Harumwa le suala la Fatima, ilazimu ike omwe, ngasina wandru waritrendeya, ridjuhe, heni djo kaufa yafe. Haina zidjo kaufanyishiha zifanyishihe. Wa imma hu, karitsina wandru woritrendeya. Epvo nge kwezi mwanama Faridini, uzonesa ndrongoo ya ukana risentsobwa. Si wandru rilo Komori, yo haki yahaho. Hauka unafiki nguwo mwindji. Mimi ngami ndawe, mwanama Faridini. Ngami ndawe, he masuala ko yatekeleza pvanu. Yaho wa Komori, walo wanafiki, walo pvanu. Ngami ndawe. Mwanama Faridini, ndo shinda wetafautisha raiya mkomori na mndru wa siasa. Utsidori tiya harumwa le janibu laho wandru wa siasa. Ba pvanu mi raiya hama ndawe mwanama Faridini mtukufu. Kaumi hustedi. Utsidori tiya harumwa le janibu yaho wanafiki walo harumwa janibu ya siasa. Mi raiya mkomori. Haina pvahanu ikao, ndo wandru wadjo kahenda ngami pvo hari heze haki za uwaliliya entsi ne mwanantsi. Ngami tayari. Wala ntsitengwe mbili, mwanama Faridini. Yo suala ya mwando, ngamfikiri, tsitekeleza heli nashinda. Ngamdjiyo harumwa suala la pvili. Suala la pvili, ngamdjo nisamihi watukufu. Suala la pvili ngamdjiyo he namna yinu, watukufu wa Komori. Tsandza nimuziseni nyi wananyasi mlo Ulaya. Clair. Ngamwesheleyao ze video nazifanya pvandza la maha. Nyi wananyasi mlo Ulaya, mwatsuhudja pvanu, mtsikentsi mdrwamba mavwara. Mtsikentsi mdrwamba mavwara. Eha hindri. Kamna udjuwa mkaiho. Mdrwamba wa Komori walo Komori. Wasi ntobwa kwatsudjuha. Karina udjo udjuha. Mwanama Faridini, ngamhudjibu. Nihwambiye uka karina udjo udjuha. Eka rina udjo udjuha ha namnadje? Nyi ngamwambao ukana si wa Komori, rilo Komori ngasi wanafiki. Emdjidiwaza, nyi mlo Farantsa, uka nganyi wanafiki raha nasi. Nyi wandru mlo Ulaya, nganyi wanafiki raha nasi. Halafu namdunge video yinu. Nimwambiyeni ndro. Clair et net. Mwanama Faridini nganyi wanafiki raha nasi rilo Komori. Eha hindri? Ye mdiwazo ka ze video naka uzifanya, tsimwambiyani ukaya Azali ngena bunduki mbili. Ikao ze bunduki mbili izo kazitsina bali. Sha e diaspora wamba ngwawanao na ezimbi, wo ndo wapvehao ze bali. Azali ngena bunduki ya mwando nde aéroport. Azali ngena bunduki ya pvili nde la douane. Ehe. Eizo ramwambiyani hindri? Idje ke leo ngamdjo kwandza mweke ngamridjibuo. Rimwambiyani ya ukaya namfanye mwaha wa mashuhuli. Mtsidje Komori. Mtsipvehe mba hindru ho la douane. Sha kamdjanelewa. Mwamba ngami daba. Eha hindri? Handani handani nyi wananyasi ma je viens. Mdjao Komori. Kamtsina ada, ani, kamtsunikiwa adabu, kamtsunikiwa mastehi. Na apvo nyi nde mwabaliya ze mali, mwadja mwatsongeza embaye zinu itso udangu ha leo. Haina mndru hadja ngulozo mdjomba hahe. Haina mndru hadja nguloze mwana mshe wahe. Nyi nde mwabaliya ze mali, nganimwambiyoni. Mwedja aéroport ya Hahaya, kamtsustahilwa, kamtsuone hoka nyi hindru, kamtsuone hoka nyi wanadamu, ngamsindihwao. Ze koli zahanyu ngizo hama ziba za nkuhu zidjundulwao ni mbwa. E namna ze koli zahanyu zisankadiwao ye aéroport ya Hahaya. Hama ziba, ani, hama ziba ze mbwa zadja zishafuwao ze koli zahanyu. Na mwambe ka zo ndrabo, hauka zo kweli. No yapvo lazimu mbamwa. Hauka nyi ndo wandru warwa mapesa, mwatsababisha ezi inu itso sa pvontsi ndanyi. No kamtsustahilwa. Kamtsunikiwa sheo. Ngamrongozwao na aéroport. Ngamrongozwao na yo la douane. Zinu rizamba, uka Azali ngena bunduki mbili, sha kazitsina bali. Na mwende mwangaliye bwa Komori. Yenge o mwezi wa juillet, août, kamdjedja Komori. Yo nde mezi ya mashuhuli. O wandru wadjikazao, wafanyo hazi Hahaya, e wadjuka ulipvwadje, no kamtsu udja. Eze koli zahanyu zidjao la douane ziibwao, o wandru wanu wadjoka udjikazadje, no kamtsu pveha zindru. Nyina ndrabo. Nyi diaspora ya Komori, mlo Ulaya, nyina ndrabo. Tsimwishiya no siku yo mkandza msome hitima yaheze biye, ya uka ngizo hali. O Wakomori wendji wafanya, wamba ngwadjao Komori, ba wo nde mapesa hawo. Ehe. Nge yapvo leo yinu, ngamdjoka uheya pvanu, mrisababisha ukana si wana wa Komori rilo Komori, ngasi wanafiki, ngasina ndrabo. Ha hindri? Izo nyi nde mwazipanga, nyi diaspora ya Komori ngarimrongozaoni. Nyi nde mwazipanga, hauka wo ubishi unu, no ushenzi unu, no unaharamu unu, nyi nde mwazipanga. Mtsambe nyi ka nyi tsi nde mwazipanga. Nyi nde mwazipanga. Mwanama Faridini. Eka ngwaheyo pvanu, Ndo sana werongozo wananyaho wahe diaspora. Uka wendji wamba ngwawanao na ezi mbi, wo ndo washangiriyao ezi inu, waitiyao manani. Haungenge eka tsi ndanyi, mwaka udja pvanu, mwono, kako Mkomori yakahundra mba ntsohole hila. Entsohole ndi hetawa. Madama mdja, haina mwana Mkomori ngwendo yelale saladi, ne dîner, hadiwaza ukana ye Komori yangamiya. Yapvo zinu nyi nde mwazitsaha. Sha eka mkamfanya mezi miraru, ya juillet, juillet, août, kamdjadja pvanu, kamdjapveha kolole duwani, izo ndrabo, e mwana Mkomori hadjo so pareni. Mwanama Fahardini, unambiye, e namna nadjo upara pvanu ka we nde muhu wangu. Hunera 1000 euros, bo dahoni kapvatsi mwenje, kapvatsi madji. Ye 1000 euros ila, ngamdjo shinda nihule mna camion wa madji. Ngamdjo shinda nende na charge mwenje unihule mapano. Yapvo we nde wantsongeza, bo Fahardini, ntsoso pareni. Hasibabu ndawe bo Fahardini, wanere 1000 euros, wanere 500 euros. Nadja na charge mwenje, nadja na hula mba indro dahoni nafanya stock. Yapvo, tsina udjuwa nse pareni bo Fahardini, amwambiyo. Kwezi mtukufu niko uhandza bo mwanama Fahardini, tsina usa pareni, madama hunera 1000 euros. Ndje nihule e stock yo dahoni. Eka kudja nereya, wallahi zo ndrabo, ngamdjo djisiso pareni, heze tabu nizo nao. Heze tabu niziwonao, ngamdjo so pareni, ne zinu ngedjo sa pvontsi. Sha pvanu nyi wandru mlo Ulaya, ngamwandzo ike nyinyi, ngamwandzo mdje mririhe jukumu. No yatsongeze ntsi inu, pvalo wandru waridhulumu warendo na indanyi. Ndanyi mlo Ulaya, diaspora Komori. Baadhwi ya hanyu mwamba ngamwanona Azali. Baadhwi ya hanyu mwamba ngamwanona système mbi. E yatsongeza zinu piya ritso avancer ndanyi. E namziye mtsidje. Namziye mtsipvehe mbe ndro la duwani. Ridje riwono wana haramu wanu. Opvahanu wadjikazao, pvanu wadjo urema. Wadjo urema pvadziro, e raiya ngudjo djisiso pareni. Rahandza rakadjandza. Sha mna mnambiye, e raiya udjo kodjisisa pareni. Na pvo ngwerewa 1000 euros. Ngwerewa 500 euros. E raiya kano sa pareni, nguso pareni yafanye. Ko raiya yo so pareni, ha tabu ndziro, ha maesha madziro. Mwanama Bolt, hundjiya yapvo. Unambiye mwanama Bolt. Eka tsi upara, hunera 1000 euros, hau hunera 500 euros. Ngofikiri ka mdjo ka usa pareni, niwane na ezi mbi. Tsina usa pareni mwanama Bolt. Lazima nirenge 1000 euros wanereya, nifanye ze haradja zangu. Sha eka ngufanya mwaha, kudja nereya, badi ngamdjo so pareni. Heze tabu ndziro nziwonao harumwa entsi yahangu. Epvo ngena mrentsi, ngamumrongozoni nyi wananyasi mlo Ulaya. Mkeradhi, ba pvanu sisi ngasi tayari, wala sisi ngasi mafieri. He ntsi yahatru ikao ndo pvanu yarema. Sha karitsina wandru woritrendeya. Ngarambiwao ndrabo, e diaspora ya Komori, wamba ngwawanao na ezi mbi, ngwarambiyao ndrabo. Mtsidje hunu. Mtsipvehe mbe ndro la duwani. Ba yapvo esa iyo, e mwanantsi ngudjo djisisa ho pareni. Heze tabu yezo nao. Sha mna nambi, ngami daba. Mwanama Bolt, mwanama Fahardini, hau mwanama Swababu. Ngudjo ka unipara pvanu apvaha nambiyo kana bo Dezi, tsutina numéro tsiyo, enda renge 500 euros, hau enda renge 1000 euros. Ufikiri ka mi ngami daba mdjo kosa pareni, nafanye. Nafanye sho pareni. Amdjo kondani hangu, ko ngamina 1000 euros. Eka kamdja nipvesheya, kamdjadja. Hauka ze mashuhuli zindji zifanyishiho Komori, eka mdru kutsina mdru ulo Ulaya, e mdru wo katsufanya shuhuli. Hauka kadjadjo shindo fanya shuhuli. Ehe, nge yapvo nyi ngamdjo kodja mrilaumu. Si rilo pvanu. Rirudi rirenge omra, bali inu ngarimlaumuni yoyi. Nyinyi. Diaspora mlo Ulaya. Kana mrentsi ze ndrabo. Ne mafitsi. Ba Azali hakana bunduki mbili. Zatsukana bali. Nyi nde mwaka upveha ze bali zidje ziwona Komori. Na ndapvo mdjao, na ndapvo mbehao mbendrwa harumwa ila duwani ya Mroni. Mwamba ze biye ngizo hali. Kamtsurengwa ndro hahaya. Ngamrendwao wapvungufu. Ngamrendwao mamasikini. Ngamrendwao wanayi. No nyi nde mwabala ze mali zahanyu. Mwadja mwinvesteo. Mwadja mwinvesteo. Harumwa. Inge tsi ndanyi. Ridjoka pvaha ngari ulanao. Inge tsi ndanyi, idjoka pvaha ngarilanao. Sha zinu ndrabo, na mkeradhi wandru wakana baraka, rirongowe, rimrongozeni kwezi watukufu. Suala la mwiso, ngamdjo pvirilia namna yinu. Ngamuamini ukana zinu tsiparo zamba. Ya ukana eka riheya pvanu, rihundre argument na maelezo ya uoneso ke ezi kaundro yarenge ntsi yatru irendesao ngendeso nayi. Kapvatsi mwedje, kapvatsi madji, kapvatsi ndziya, kapvatsi lopitali, kapvatsi unono, kapvatsi msomo. Sha eka zinu riheya pvanu, rizamba, ngapvo wananyasi, wako uheya pvanu, wariono kasi malaba. Tsiparo mwambiyani ukana henye, le bangwe linu, kufuru na dola uso, kazendesa ntsi. Wala kazinika mndru malezi. Mimi eka tsika ntsi pvanu, mi urenga mbapvi za fikira zahe mwanama mtukufu, Boltu, ne mwanama Faharidini. Sha malezi mayi kendesa ntsi. Neka ri harumwa ze réseaux zinu, ngaridezanao yo tsi ndjema. Na rambe zahe makrimineli, ne madhwalimu, warenge ntsi yahatru warendesao, izo ikao ndo wafanyao. Eha hindri, emana le suala linu naparo lamba. Lelo ngariwonao, ya ukana henye, si Wakomori riheyao pvanu, ngaridjofa ha hitima sontsi piya. Riwono hitima ya Maître Mahamudu na Bashari. Ridja riwono hitima lelo ya Hamada Mbaye na Bashari. Pvanu, harumwa le bangwe linu, ngapvo hatwari mbili, bo Wakomori. Nimuelezao ni pvanu. Pvanu ramba rindjiya harumwa mbwana za siasa, ya uonesa pvanu zendao, no pvanu zitsohenda. Ridja rindjiya harumwa malapvizano. Nwe malapvizano yanu, yanu ngao madziro, ndro halisi. Ha hindri, pvanu yo hambwa ukaya, ye mda mndru, na ke mdjwa mndru. Pvanu eka lelo ngasi harumwa mbwana za siasa. Mndru udjo urema hula, pvahe woyi hareme hunu. Sha eka ngasi harumwa mbwana za bangano. Na pvanu bangano yo hama nkode. Eka mwanama Bashari haremwa pvo Mbadjuu, kana udipviya pvo Mbadjuu, sha ngudjo dipviya pvo Sodjuu. Izo piya namwelewe, kuna udjwa hundeya. Mimi wa Miche, sha lazimu pvangu nende na nde famiyi yahaho. Inu hatwari ndziro, eka mndru haheya harumwa ze réseaux zinu. Mndru hadjiamini, ya ukana ngami mtsovu adabu, izo nambao. Apvo djuwa ukana ngodjo hundra mtsovu adabu, raha nawe. Yapvo eka ngawe mtsovu adabu, bo mndru. Uparisa mtsovu adabu raha nawe, utsambe ngondo warenge mazarifu, usome hitima, hundra makalima, heli udjo, Udjo décourager mwananyaho eka ndo ya uvumbuwa. Inu hatwari ndziro. Uka leo mndru nguheyo pvanu, mndru yavumbulwa, ani, mndru nguheyo pvanu, yavumbuwe wandru hata ndo bahi. Maudu yevumbulwa ngondo yarenge mazarifu yadje yasome hitima. Inu hatwari ndziro, ngaridjo fa hunu ha hitima. Ngaridjo fa hunu ha hitima, intsi haki. Haina mndru tswandza yavumbulwa, mndru nadje pvanu, yadjuse wo muhono, yauka mimi. Rangu leo, mimi Désiré, ngamdjuso muhono unu, yauka tsina uparo ndjia harumwa réseau, nivumbuwe mndru, hau niwane naye zimbi, ikao ndo yendao. Yapvo, amini uka owendji, kapvatsi mndru djo uvumbuwa, kapvatsi mndru djo hudjibu, imma hu, rangu wandru hama ndasi rihimi pvanu, ramba ngarikingiyao, nasi karina uparo soma hitima. Haina mndru djo kwandza yambe nambe. Sha ngari amini uka entsi yahatru ngekozao. Entsi yahatru irengwa ni madhwalimu, irengwa ni wedzi, irengwa ni makrimineli. Kapvana udja mndru pvanu ambe ngundjibu nisome hitima, wallahi tsina uparo soma hitima. Auke ngetsi kandza nikeka nsomo hitima, ndjo kasa ndetsi bakisha harumwa ze hondze za Membwadju. Sha tsamba ngamdjo pvanu, nikingiye, harumwa mbwana, ya mesha madziro yahe, yentsi ne mwanantsi. Yapvo leo eka tsidja tsikantsi pvanu tsivumbuwa wakala, hau waziri, tsamba ndrongoo, apvo eha nireme pvo efuba dju, lazima pvangu nimreme pvo dzitso dju. Apvo kono djo kiri wambe ngondo wasome hitima, na mretsi ba unu mndru wa dingoni. Pvanu aridjo fa hunu sontsi pia. Eka nidjo kauheya pvanu, ngwandzo yadeye, sha tsideziwa, ngwandzo yadjibu, sha tsidjibulwa, yo hatwari ndziro. Yo hatwari ndziro, apvo aridjo fa hunu ha hitima, sontsi pia. Kwezi, wananyasi watukufu wa Komori, narike radhi. Heni djoko harumwa le bangwe linu, yadjiamini ukana ngamheyo harumwa le bangwe linu, yauka ngapvo ndjo hambwa, sha pvangu mimi ngamwendo nende natsahe ze source zahe mndru yanamba, nirudi pvangu nambe, izo ndjuwao, ho handru zahe, hau eza hahe. Sha hitima, wo toto, epvanu we ngwandzo unde hata, o wakati wadeziwa, ngwandzo nde warenge mazarifu wambe ngosomo hitima, wo toto, wo mndru wa dingoni, epvanu wewe, ngwandzo univundze o muhono, univundze no mndru, tsidja tsitowe matsoyo mayili, wotsonde warenge Sharifu yadje yasome hitima. Epvala mimi ndjadjo djo soma hitima, we wanungwa o muhono no mndru, no tsidaza. Hauka tsi yantsu kana ngapvo mbapvi hanu, ndjo udipva. Ngapvo mbapvi hanu ndjo udipva. Kwezi, ndjamba hena mndru yatsambe izo yaono maswilaha. Sha henye, karidokana pvahanu pvahwandzania. Karidosa zamba pvahanu pvahwandzania. Basi wa Komori sontsi pia. Ngaritsingo djushiliana harumwa ze madjilisi. Ngaritsingo djushiliana harumwa ze wafati. Henye. Henye. Karamba ezidjo urifai, nezidjo uriyauni harumwa entsi yahatru, izo ikao ndo rirendwao, no wandru warenge ntsi yahatru. Raka radhi marainya wasi ha wasi, ritsidje rika pvanu ridofedhehilana, hata omwiso zedja harumwa hitima, ba ridjo fa hunu sontsi pia. Henye, unu waswiya nimwambiyaoni. Kwezi, ntsuka mle haukaza pvanu, ntsukwandza nimrongozeni mbapvi, beshe mwanama Fardini, hamba rise ntsoma, ritsirongowe tsena, sha mwaminu kana ika haki yahe, na mi mndru ndaye ndrondrondro, ho unafiki, ulo Komori, sha mwanama Fardini, Ngamwandzo niunike wasiya mdzima, rani djakaza pvanu na laho wa Komori. Husomo raha nami, we fundi raha nami, ule, kaumi hustehi ye ilmu yaho. Tsi nde malaba wamba kwatsu stehi ye ilmu yaho, sha kwatsu yelewe ye ilmu yaho, ka ngari amini ukana mndru hama ndawe, inge ngawe harumwa entsi ya Komori, amini ukana entsi yatru idjo badilishiha mbapvi, he ilmu no ustaarabu ikao ndo wasoma. Sha tsikandza niwonese mwanama Fardini, niwambiye ukana pvanu o unafiki unu, unu kodjandisa leo. Harumwa ye nkodo ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, harumwa ye nkodo ya Badru, ba wo wakati wakwenda wende wawane nkodo ya Badru, e makafiri wauzisa Mtrume ya ukaya, bo mtru, e ngarendo rawane nkodo inu, no ngasi washashi si mesilamu? E Mtrume hawadjibu hamba hindri bo mwanama Fardini? Hamba ukaya, e ndrongo tsi ndo uka si masilamu ngasi washashi, hawenda rende warene warawane ne makafiri, ndo uka ngamrio ketso kaya, harumwa ho dingoni ikao ndo ramba ndo rawane nkodo, ngapvo wanafiki. Yawo unafiki unu, unu wandisa wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, mwanama Fardini. Ko yadjwamba wandru hama ndasi. Ika ngasi wanafiki, yo tsi mastaanjabu, mwanama Fardini. Mtukufu ni urongozao. Kwezi watukufu, handani handani ngamumshukuriyoni nyi wandru ikao ndo mwandunga pvanu, nano wadjo hundunga baanda pvanu. Mnyezi Mungu nadjende ko wana hanyu, no wandru washe hanyu, no wandru wame hanyu ngwa wanono, omba pvanu mliyo. Mnyezi Mungu nadjaliye mke wa manga, wahwenda no hudja, mtsilatse mba hindru katsi nde mare. Mnyezi Mungu yadjaliye mke wahenda no hudja, ili reme bora, he namna mwendao no hudja harumwa entsi yahanyu. Mnyezi Mungu nadjaliye ma prisonniers, omba pvanu waliyo, Mnyezi Mungu adjaliye ke ngwa wanono, Mnyezi Mungu adjaliye waziri wahe mahakama, yawafikiriliye dingo hiba omba pvanu waliyo ngwa watambihao. Na udjaliye ko mdji wahangu, mdji nazaliwa, omdji wa Membwadju ya Mitsamihuli, iko omba pvanu waliyo ngwa wanono, na utsina udiwaza omdji wahangu, mdji wa Ntsudjini, Mnyezi Mungu adjaliye ke omba pvanu waliyo ngwa wanono. Ewo nge, ngamumlahoni, heze ntosa za salamu zahangu, nane ze ntosa za salamu zahanyu, ndo hamba, Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo honana wakati wasa tsena, ika halakal mauti haririhiza, ze djamaa piya, salam, ahsantum, marahaba mendji.